Primeiru-Ministru konsidera programa Prémiu Hakbiit Juventude ba Dezenvolvimentu bele muda karakter joven sira iha futuru. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, programa Prémiu Hakbiit Juventude ba Dezenvolvimentu hanesan programa ida ne'ebé fasilita juventude sira atu deskobre talentu ne'ebé iha, hodi kapasita an no iha futuru bele kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa iha lansamentu ba programa Prémiu Hakbiit Juventude ba Dezenvolvimentu iha Sesta ne'e. To see the opportunities, to try to discover their talent, to improve. The country needs this, needs a change of state of mind in the youth. Because when we talk about jobs, and because they are well educated, with laptop, with WhatsApp, with the internet, they don't see that there are many other ways where they can push to contribute to the development of the country. They see, they look to the future more to themselves. And it is also something that we have to, I don't say educate, but to help them to change their character, their vision about the future, because the country's destiny will be in their hands in the future. That is why when we say Hakbiit, empower the youth for the development, it is the big challenge that we are facing. CEO Prémiu Hakbiit Juventude ba Dezenvolvimentu, Kay Olo hateten, liuhusi programa ne'e fó oportunidade ba juventude sira atu kapasita an no bele hetan sertifikadu nivel internasionál. Programa ne'e joven sira hotu bele aproveita. Prémiu ne'e espesífiku ba ita-nia situasaun no ita-nia kondisaun agora daudaun iha Timor. Iha Timor, iha joven barak ne'ebé hakarak envolve an ba atividades no programa, maibé la iha duni oportunidade. Ha'u sempre kontente kuandu haree ita-nia joven sira halibur malu no kria grupu no organizasaun sira hodi hatudu sira-nia vontade atu servisu no buka esperiénsia foun. Joven sira hanesan ne'e la hein oportunidade, maibé kria rasik sira-nia oportunidade no kondisaun atu dezenvolve sira-nia an. Ida-ne'e kapás tebetebes, maibé falta buat ida hanesan sertifikadu ne'ebé bele valoriza sira-nia servisu, sira-nia esforsu no sira-nia kapasidade. Ne'e mak hamutuk ho Prémiu Hakbiit Juventude ba Dezenvolvimentu, ita bele halo ida-ne'e. Hodi valoriza sira-nia esforsu, valoriza saida mak sira halo durante servisu ka voluntáriu ka buat sira hanesan ne'e. Tanba sertifikadu hetan rekoñesimentu husi nivel internasionál, no ativu iha nasaun 130. Programa Prémiu Hakbiit Juventude ba Dezenvolvimentu daudaun ne'e implementa ona iha nasaun sira hamutuk 131, ne'ebé inklui Timor-Leste, no juventude sira ne'ebé envolve iha programa ne'e sei hetan sertifikadu ho nivel internasionál. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN.